Tērā te māharahara ka piki ake te tatauranga mō ngā aituā o te taiāniwhaniwha ki ngā moutere Horomona. Tokoono ngā tāngata i mate i te ngaru nui nei, kotahi mita tōna teitei, i haukurukuru rā i ngā hapori tahamoana o ngā Horomana i te ahiahi inanahi. Tokomaha tonu ngā tāngata e ngaro ana, i te hapori o Lata, 100 ngā whare kua turakina ki raro, ā, i te hapori o Nela, e 95 ngā whare kua patua rawatia kia korehāhā noa. Nō te pō nei i whakakore ai te rākau whakamaru i te whakatūpato taiāniwhaniwha mō Aotearoa, engari e mātakitaki tonu ana rātou i te taha tai o te uru, mai te rohe o Taranaki tae atu ki te tauihu o te waka o Māui. Hei tā rātou, tērā pea ka rerekē te au o te wai, nō reira kia mataara te tangata ina uru ki te wai i te rā nei.